Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngemmèsa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè maha lambâ', manabi èpènta ta' toman cerrè', manabi èpènta ta' toman ta' aparèngè. Nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ sadhâjâna sè akompol ka'dinto, sè ampon jâ-ngajâ mabâdâ acara, sè ampon lesso untuk mabâdâ acara ka'dinto, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna ghânjhârânna èjâgâ'â, sadhâjâna ghânjhârânna èpabânnya'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ acara ka'dinto bânnya' manfaatta, bânnya' barokana. Sè hadir sadhâjâna nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ sadhâjâna sè hadir, sè lakè', sè binè', nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ sadhâjâna ollè bâgiyân sè bânnya' dâri barokana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Para tan-tarètan, abdhina sareng ajunan ka'dinto hadir neng arè samangkèn untuk menghadiri acara haflatul imtihan. Hah, kiyân? Oh, nyaman bhâi, bâk, Pak, ta' padâ. Haflatul ikhtibar. Haflatul ikhtibar ka'dinto, haflah nèka acara, ikhtibar nèka ujian. Haflah nèka acara, ikhtibar nèka ujian. Anapa ma' èkoca'aghi haflatul ikhtibar, acara ujian, acara akhir taon ka'dinto? Polana para tan-tarètan, ana' abâ' ka'dinto marè ngalaksana'aghi ujian. Marè tes ilmuna selama sataon. Marè ka'dinto ngajhi sataon, pas ètes selama apa sè èkollè selama sataon ka'dinto. Lastarè ujian baru èpabâdâ acara tasyakuran. Dhâddhi acara samangkèn ka'dinto acara asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana andi' ana' santrè na' poto kan-ponakan la-bhâlâ, ka'dinto sataon endâ' ngajhi, sataon endâ' asakola, sataon endâ' nyarè ilmu. Nèka termasuk parkara sè pantes, sè parlo, bahkan sè wajib èsokkorè kalabân bâ'-abâ'ân, èkasakalangkongè dâ' ka Allah, polana Allah mèlè ana'na abdhina sareng ajunan dhâddhi orèng-orèng sè endâ' nyarè ilmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ajunan nèka asokkor, Pak. Bâdâ orèng ka'dinto bapa' terro masakola ana', ana'na buru. Bâdâ è sakola, ta' dâpa' ka madrasana, cekka' ghân nga-tengnga. Mon berangkat, berangkat dâri romana, tapè ka madrasana tadâ'. Bâdâ napa bhunten? Tapè bâdâ orèng ka'dinto para tan-tarètan, ana'na terro, cè' terrona masakola. Terro ana' ka'dinto ngajhi aghâma. Bâdâ ana' ka'dinto terro mondhughâ. Bâdâ ana' ka'dinto cita-citana dhâddhi ustad. Rèng towana sè ta' endâ'. Ghârâ-ghârâ èca'-koca'è bi' tatangghâna. Napa bi' tatangghâna? Allahumma sholli ala Muhammad. Tatangghâna ngoca', "Adhu napa, Kèyaè? Adhu apa, Lè'? Ma' ghi' masakola bân ka mondhughâ, sammèn mondhuk dissa', sakola dissa' ta' kèra ollè ijazah. Mon ta' ollè ijazah, ngakan apa bân kapala towa? Ngakan jhâghung ontong. Napa polè ngakanna nasè' potè." Nèka bâdâ'ân nèka orèng sè ca'-ngoca'è akadhi ka'dinto. Ollèna pas asakolaa neng madrasah, polana mondhughâ neng pondhuk, èca'-koca'è. Ma'lè maburung masakola, maburung mamondhuk ana'. Empon, todus pon. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ashabi Sayyidina Muhammad. Pon, todus. Adâ' ta' èpasakola ana'. Mangkana bâ'-abâ'na ka'dinto asokkor. Bapa' bân embu' ana' padâ endâ' asakola. Dhâbuna hadis ghi' bhuru para tan-tarètan, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Mon bâdâ orèng ka'dinto nyarè èlmo, baik ka'dinto ana', otabâ kan-ponakan, otabâ abâ' hadir ka pangajiân arè samangkèn, hadir untuk ngèdingngaghi pangajiân, untuk nyarè èlmo, untuk ngajhiyâ aghâma, ka'dinto berarti abâ' èparèngè ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala maso' dâ' ka sowarghâ. Karena orèng manabi andi' èlmo ka'dinto para tan-tarètan, nèka ibadah sakonè' bahkan dung-tèdungan ollè ghânjhârân. Nèka mon orèng andi' èlmo iki. Dhâddhi mon orèng andi' èlmo ka'dinto, dung-tèdungan ka'dinto aghâdhuwân ghânjhârân. Karena tèdungnga ta' padâ bi' tèdungnga orèng sè ta' andi' èlmo. Abhâjângnga orèng sè andi' èlmo ka'dinto bisa nyalèp ka sampè' 70 raka'adhâ orèng sè ta' andi' èlmo. Anapa? Polana ngaonèngè cara-carana bhâjâng sè èkalèburi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng manabi ta' ghâdhuwân èlmo, yang penting abhâjâng. Orèng manabi ta' ghâdhuwân èlmo, yang penting alako. Orèng sè ta' andi' èlmo, yang penting napa? Yang penting tèdung bân ngakan. Tapè orèng sè andi' èlmo, èlmona sunnata, sunnata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aro'-toro' dâ' ka sunnata Nabi Muhammad, nèka ngakanna, dâ' remma ngakanna ollè ghânjhârân. Tèdungnga, dâ' remma tèdungnga ollè ghânjhârân. Napa polè abhâjâng, dâ' remma sakèrana bhâjâng du raka'at bisa lebbi santa' bân lebbi bânnya' ghânjhârânna daripada abhâjâng 70, bahkan sampè' abhâjâng 100 raka'at. Anapa? Kalabân, contona nèka, dinah ngoca', "Allahumma sholli ala Muhammad." Orèng manabi andi' èlmo, abdhina ta' ghâdhuwân èlmo, Pak. Saporana. Kèng abdhina andi' ghuru aghâdhuwân èlmo. Bân abdhina lebur dâ' ka ru-ghuruna abâ' sè aghâdhuwân èlmo. Mon abdhina ghi' ta' ghâdhuwân èlmo. Padâ bi' orèng ka'dinto para tan-tarètan, neng kantongnga ngangghuy siwak malolo. Ngèbâ siwak, nè, kaju, nè. Nèka siwak ka'dinto bânnè kèng èghâbây bur-leburan nèka siwak. Siwak nèka para tan-tarètan saporana ghi. Sala sèttongnga cara sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ abâ' ka'dinto per detik salama odi' ollè ghânjhârân. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan nemmo orèng per detik èbâjâr? Hah? Per detik èghâji? Bâdâ napa bhunten? Sobung. Sogina, pasoghi'in rajâna, pasoghi'in sè andi', pasoghi'in pamimpinna, tapè ghi' ta' bisa majâr bân detik. Bilâ sè èbâjâr? Sataon sakalèyan otabâ sabulân sakalèyan. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto maha lambâ'. Maha lambâ', cè' maha lambâ'ân. Mon bâdâ orèng neggu' siwak sèttong, nè, koro siwak, koro kaju, koro kaju. Koro siwak, koro siwak. Bârâmpa arghâna? 2.000. Palèng mon è Sampang nèka palèng larang 10.000. Saporana, Pak. 10.000 nèka manabi mellè roko' ollè satengnga napa ollè dâpa' satengnga? Ta' dâpa', insyaallah satengnga pak nèka, bânnè satengnga pak, satengnga bungkus nèka saponapa? 15.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Heran abdhina. Sè ètanya'aghi bapa', sè ajâwâb embu'. Berarti sè onèng arghâna roko' nèka pola embu'. Jhâ' sè ètanya'aghi bapa' arghâna roko', temmo sè ajâwâb èngghi embu' ngèrèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka arghâna palèng larang manabi neng kottha, Pak, 10.000. Saporana, abdhina bânnè kèng ajhuwâlâ siwak. Abdhina kèng ngajhâghâ ajunan ngamallaghi sunnatta Nabi Muhammad. Orèng manabi neggu' sunnatta Nabi Muhammad, ta' osa jhâu-jhâu. Bânnè abhâjâng du raka'at malolo sunnatta Nabi Muhammad. Sunnatta Nabi Muhammad asholat duha. Sunnatta Nabi Muhammad asholat witir. Sunnatta Nabi Muhammad asurbanan. Rèng asurbanan nèka bânnè kèng mon ro-nèro rèng Arab, para tan-tarètan. Polana bâdâ'ân samangkèn orèng ngoca' nèka ta' osa asurbanan. Surban jâ ghâbâyân rèng Arab. Abu Jahal rèng Arab kèya. Nabi Muhammad iyâ rèng Arab, ta' osa aban-surban. Èngghi, ta' osa akabin sampèyan. Rèken Abu Jahal ta' akabin. Abu Lahab akabin, ta' osa akabin sampèyan. Apala akabin noro' sunnatta Nabi Muhammad. Surban nèka padâ sunnatta Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, kèng sè ta' surbanan ta' napa, padâ bi' orèng sè ta' akabin, yâ ta' napa kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para tan-tarètan, nèka sunnah-sunnatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amallaghi. Sala sèttongnga sunnatta Nabi Muhammad sè ghâmpang, sè nyaman, tapè bânnya' ghânjhârânna, terutama neng akhèr zaman ka'dinto. Orèng neng kantongnga lako ngèbâ siwak. Nèka jhârâng samangkèn èlakonè. Dhâbuna Rasulullah, "Man ahya sunnati inda fasadi ummati, faka'annama ahyani." Wa fi riwayah, "Kana lahu ajr sab'ami'ah syahid." Bâdâ orèng manabi ngodhi'in sunnah-sunnatta Nabi Muhammad. Ketika orèng jhârâng ngalakonè sunnatta Nabi Muhammad, maka orèng ghellâ' ka'dinto, para tan-tarètan, padâ bi' ngodhi'in Nabi Muhammad polè. Nabi Muhammad atinggal omor, tapè èodhi'in polè bi' orèng ghellâ'. Nabi Muhammad atinggal omor, mon orèng ghellâ' ghi' ngalakonè sunnatta Nabi Muhammad, lebbi bânnya' ghânjhârânna daripada aperrang sampè' 700 kalè, para tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa sunnatta Nabi Muhammad? Ta' osa jhâu-jhâu, siwak nèka. Sampè' ècarèta'aghi neng kètab I'anatut Thalibin. Para sahabat ka'dinto lambâ', para tan-tarètan, kan ngèbâ pèn, lambâ' nèka kalambhi sabung kantongnga. Kalambhi nèka sabung kantongnga. Nèka rèng ghi' buruwân, kalambhi sè bâdâ kantongnga nèka ghi' buruwân. Manabi lambâ' rèng-orèng Arab lambâ' neng zamanna Rasulullah, para sahabat sobung sè ngangghuy kantong. Dhâddhi, ponapa sè èbhâkta para sahabat? Pèn. Onèng pèn, ghi? Pulpen. Sabâ' neng surbana, sabâ' nyane. Sabâ' nya' ka'dinto. Dhâddhi, mon bâdâ Rasulullah maos Al-Qur'an, ètolès bi' para sahabat. Dhâddhi, mon Rasulullah la adhâbu Al-Qur'an, ètolès polè bi' para sahabat. Ètolès. Kenapa? Kasombhân bâdâ sè ètolès dâ' ka kertas, bâdâ sè ètolès dâ' ka, napa nyamana? Daun, bâdâ sè ètolès dâ' ka nèka, bâdâ sè ètolès ka nèka. Tapè kapala para sahabat nèka ngaonèngè jhâ' Rasulullah cè' leburra ka siwak nèka. Senneng ka ngalakonè siwak, Rasulullah nèka bân arè asiwak, bahkan bân bâkto asiwak, para sahabat nèka ta' ngangghuy, ta' ngèbâ pèn polè. Tapè napa sè èghibâ? Siwak. Siwak èsabâ' neng kantong kabbhi. Yâ, kèng mon samangkèn siwak sabâ' è attas èkoca' rèng ghilâ. Apa ma' bâdâ anten è attas? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana para tan-tarètan, mon orèng andi' èlmo nèka tekka èkoca' ju'-toju', tekka nom-ènoman, kasoghânjhârân malolo aghi. Anapa? Polana ka'dissa' aghâdhuwân èlmona Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto bân dhettè'en, bân mennit, bânnè bân mennit, bân dhettè' bân bân nafas èparèngè ghânjhârân. Abâ' manabi nèro ka Nabi Muhammad, maka bân dhettè' bân nafas jhughân ètolès ollè ghânjhârân. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Dhâddhi, mon bâdâ orèng ka'dinto para tan-tarètan bân dhettè' ngèbâ siwak, èkantongè malolo. Jhâ' tanya ghâllu ka bapa'na, "Pa', siap mellè siwak napa enten?" Ta' ajâwâb, ta' tapè yakin sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sampèyan siap mellè siwak? Mènta siwak ka lakè, Bu? Cè' jujur sampèyan. Nèka para tan-tarètan, bâdâ polè sè penting. Siwak ka'dinto manabi èsabâ' neng kantong, salaèn Allah Subhanahu wa Ta'ala salalu nolès ghânjhârân dâ' ka orèng sè ngèbâ siwak, dhusana èhapus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun orèng ghellâ' ta' maca istighfar, walaupun orèng ghellâ' ka'dinto teppa' ta' awirid, tapè siwak è kantong niyaddhâ atoro' ka Nabi Muhammad, nèka para malaèkat bân dhettè' bân bâkto dhusana èhapus sareng malaèkat. Dhusana èhapus. "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Èhapus dhusana. Nèka penting, bâ'-abâ'ân. Nèka zaman samangkèn nèka para tan-tarètan bâkcèya mon èkoca'aghi dhusana mandhâr èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi pas èdu'aaghi mandhâr soghiyâ, otang lonas kabbhi, nèka bâk aghuli atèna. Dhâddhi, mon pas abdhina nyoro mal-amalan ka sampèyan, "Ngèrèng, Pak. Mon sampèyan terro soghiyâ, Pak." Polana abdhina nèka marè apidato, para tan-tarètan. Wah, pidato rat-taradhân. Oh, di orèng. Apa kèng ngèdingngaghi orèng rèya, ya, apa kèng dâlem? Kabâlâ acarèta manabi orèng maca sholawat, bâdâ nyamana sholawatun nuqud. Sholawatun nuqud nèka sholawat pèssè. Orèng manabi maca pèssè nèka, orèng maca sholawat nèka, para tan-tarètan, padâ bi' napa? Padâ bi' nanem pèssè è compo'na. Pèssè nèka ta' ghâ'-pegghâ' aghili ka orèng ka'dinto. Kapan nerrangngaghi nya' nèka, temmo bâdâ orèng ngoca', "Saponapa kalè, Kèyaè?" Allahumma sholli ala Muhammad. Karena abâ' ka'dinto samangkèn, para tan-tarètan, atè nèka lebur ka dhunnya, lebbi mantep ka dhunnya daripada mantep dâ' ka èsapora dhusana abâ'. Dinah to sapora, bahkan bâdâ orèng ka'dinto bângal ngalakonè dhusa, yang penting andi' pèssè. Lah, mon orèng nya' ka'dinto tekka èdu'aaghina, "Tinggal ghi dhusa sampèyan mandhâr èhapossa, mandhâr èsapora." Amin. Tapè kabâlâ èdu'aaghi, "Tinggal ghi sampèyan mandhâr soghiyâ, na' poto sadhâjâ èparèngè soghi, otangnga sampèyan ta' matè kecuali èpalonas sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nèka jhân mantep manabi sè nomer 2 nèka. Polana èdu'aaghi napa? Èdu'aaghi soghi. Padahal, para tan-tarètan, padahal iki, padahal orèng ka'dinto ta' kèra bhâkal maso' ka sowarghâ. Dingano neng kiamat, nè'matta sowarghâ, sanè'mat-nè'matta sowarghâ ta' ollè èmaso'è kalabân orèng sè ghi' andi' dhusa. Tekka sèttong, tekka sèttong. Jhâ' abâjâng sampèyan maso' sowarghâ. Kèng mon sampèyan ghi' andi' dhusa, ta' èsapora sareng Allah. Mon sampèyan ghi' andi' dhusa, matè è dâlem keadaan ngèbâ dhusa, ternyata kiamat, bâdâ kiamat lagghu', sampèyan ghi' andi' dhusa sèttong, sampèyan ta' kèra sapora, ta' kèra maso' ka sowarghâ sabellunna dhusana sampèyan èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bâdâ sè èpamaso' ka naraka, sabellunna maso' ka sowarghâ èsabâ' ka naraka kaadâ'. Anapa? Polana ghi' andi' dhusa. Pabânnya'è bhâjângnga, para tan-tarètan. Pabânnya'è pasana. Pabânnya'è maca Qur'anna. Kèng mon ghi' andi' ma'siyat, ta' ollè maso' ka sowarghâ, maso' kaadâ' naraka. Malar moghâ bâ'-abâ'na èsapora dhusana. Mangkana jhâ' pang-ghâmpang sama jhâ' ya-cèya mon èdu'aaghi sapora, mandhâr napa nyamana dhusa èsapora nèka, jhâ' ya-cèya. Nèka sangkut paodhâ kalabân abâ' sowarghâ napa naraka. Kèng mon ghi' andi' dhusa, para tan-tarètan, bhâjâng 100 taon, maca Qur'an 100 taon, bâdâ dhusa sèttong ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ghellâ' ka'dinto ghi' èancan ka naraka dâlemma, manabi bâto èsappat samangkèn sè dâpa'a ka dâlem 70 taon agghi'. Dâlemma naraka nèka palèng mandhâ'. Dinah tanya somor ghâllu. Somor mon dâri lè-pellè nèka palèng mandhâ' saponapa meter? Hah? 4? 3 meter? Oh, 10 meter nèka. Palèng dâlem, palèng dâlem saponapa meter? 60 meter? Lebbi? 12 meter? Dâ' remma rè, ma' khilaf ulama rè, ulama berbeda pendapat. 40 ghi, ghi pon, cora' mandiyân sè, mantepan sè budhiyâ. 40 meter, para tan-tarètan, bâdâ somor palèng dâlem neng daerah lè-pellè 40 meter. Sampèyan nyampat bâto sè dâpa'a ka bâbâ dâpa' samennit? Hah? Dâpa' 30 detik? Dâpa' langsung. Nèka palèng dâlemma somor neng lè-pellè. Tapè palèng mandhâ'ân, palèng mandhâ'ân naraka, ka'dinto manabi ajunan nyampat bâto samangkèn sè dâpa'a ka bâbâ sampè' ka 70 taon agghi'. Wa qa'ruha sab'una kharifa, sab'una sanah. Dâlemma naraka palèng mandhâ' ka'dinto 70 taon, para tan-tarètan, sè dâpa'a ka bâbâ. Nèka mon andi' dhusa sakonè' sè ta' èsapora, mon pas bhânarè arasanan, bhânarè arasanan sèttong orèng, berarti manabi sataon ampon 360 kalè arasanan. Èngghi napa bhunten? Mon pas bân, omor sampèyan saponapa? Abdhina omor 30 taon, Kèyaè. Berarti manabi 30 taon amolaè arasanan molaè dâri omor 20, berarti 10 taon. 360 kalè 10, bârâmpa? Bânnya' pon, ghi? Males sè ngètongnga pon. Èngghi nèka dhusana abâ', para tan-tarètan. Abâ' males mètong, tapè Pangèran ta' kèra loppa ka dhusa nèka. Pangèran nèka ta' kèra loppa ka dhusa. Pangèran nèka ta' kèra loppa ka ghânjhârânna orèng, jhughân ta' kèra loppa dâ' ka dhusana. "Man ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran." Allah ta' kèra loppa dâ' ka ghânjhârânna orèng, Allah ta' kèra loppa dâ' ka dhusana orèng, walaupun sakonè'. Conto, nèng ka masjid napa mosolla? Mosolla. Bâdâ sè nyombhâng 100.000 kanto? Ta' osa 100.000, sabhâta. Abdhina bhânta nyombhâng sabhâta. Bhâta nèka sèttong arghâna saponapa? 1.500, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng para tan-tarètan nyombhâng bhâta sèttong neng ka'dinto. Neng kamma nyamana neng mosolla. 1.500. Sampèyan 1.500 mellè pentol, insyaallah ta' ollè. 1.500 nèka ghi, mellè pentol ta' ollè. Kèmon ka Pangèran ollè ghânjhârân bânnya' 1.500 nèka. Karena soghi Pangèran nèka. Sampèyan nyabâ' bhâta 1.500 neng ka'dinto mosolla. Otabâ neng madrasah. Bâdâ orèng abhâjâng neng kanto, bârâmpa orèng sè aberjemaah neng masjid neng mosolla ka'dinto? 30 orèng. Maka sè nyombhâng 1.500 ka'dinto ollè ghânjhârânna orèng sè abhâjâng 30 orèng nèka. Mulai dâri Allahu Akbar sampè' Assalamualaikum, 30 orèng nèka ollè ghânjhârân, sè nyombhâng 1.500 tettep èberri' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna. Karena Allah nèka ta' loppa dâ' ka ghânjhârân, jhughân ta' loppa dâ' ka kajhubâ'. Sè 1.500 nèka para tan-tarètan, mon pas bâdâ orèng ngajhi Qur'an è ka'dinto. Bârâmpa? Sejuz. Setiap huruf ollè ghânjhârân 10. Sè maca ollè ghânjhârân, sè nyombhâng 1.500 sèttong bhâta, ta' èkaloppaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlo kèya ghânjhârânna orèng sè maca Qur'an nèka. Nèka sè èkoca'aghi sodako jari. Malar moghâ bâ'-abâ'na èrezekèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sè nyombhâng 1.500 matè, ternyata bâdâ santrè Darussalam, Madrasah Darussalam, toman ngajhi Qur'an è ka'dinto, ngajhi tajwid neng madrasah ka'dinto, neng mosolla ka'dinto. Kemudian santrè ghellâ' ka'dinto toka pala towa, dhâddhi kèyaè rajâ, bârâmpa santrèna? 1.500. Santrè 1.500 kabbhi, ka'issa' setiap abhâjâng bân setiap ibadah, sè nyombhâng 1.500 rupiah, ka'issa' ta' èkaloppaè sareng Allah, tettep èberri' ghânjhârânna, ka'issa'. Walaupun ampon matè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyaman apa ta' nyaman? Nèka nyamana sodako jari. Tapè bâdâ para tan-tarètan sèttongnga, nyamana maksiat jariyah. Dhâddhi bânnè ghun sodako jariyah, tapè bâdâ nyamana maksiat jariyah nèka dâ' remma. Orèngnga matè, tapè dhusana ghi' odi'. Mangkana dhâbuna Sayyidina Al-Imam Al-Ghazali, beliau ka'dinto adhâbu alaihi rahmatullahi ta'ala, "Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunubuh." Bhâjjhrâ orèng nèka mon matè, dhusana matè kèya. Sè bahaya napa? Sè bahaya ka'dinto para tan-tarètan, mon orèngnga matè, dhusana ghi'. Sampèyan bâjângaghi bhâi orèngnga matè, jhâlângkongnga ghi' odi', bahaya ko'-nako'è nèka. Napa molaè dhusana sè ghi' odi'? Dâ' remma dhusa ghi' odi', neng dhunnya toman ngajhâri nglakonè maksiat, manfaat èlmona pas. Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ èlmona santrè manfaat. Tapè manfaat sè bhâghus. Polana bâdâ èlmo sè manfaat ta' terro manfaat. Napa? Èlmo ngèco'. Pas mon manfaat èlmo ngèco' nèka, para tan-tarètan, bânnya' orèng pas ngèco' ghârâ-ghârâ nèka. Pas bâdâ bhâjingan ngèco'. Bâdâ bhâjingan ngèco'. Kabbhi rèng-orèngnga ghellâ' ka'dinto bânnya' èrekrut, bânnya' orèngnga èkapolong bi' rèng bhâjingan ka'dinto, sèngghâna bânnya' bârâmpa santrèna bhâjingan nèka, 30 bhâjingan. Ketua bhâjinganna matè, tapè 30 orèng nèka ghi' ngèco'. Maka ketua bhâjingan nèka, alhamdulillah, ghi' mèlo para tan-tarètan. Mèlo napa? Dhusana sè nèka bânnè alhamdulillah. Innalillah. Mangkana tè-ngatè. Sè nyabâ' fotona binèna, Ta' adhung-kodhung, èsabâ' neng WhatsApp, otabâ sabâ' neng Instagram, otabâ sabâ' neng Facebook. Biyasa mon lakè mon mantan anyar nya' nèka. Polana andi' binè, pas èsabâ' neng WhatsApp, èsabâ' nèka, èjhelling bi' rèng laèn. Setiap èjhelling, lakèna mèlo dhusa. Matè lakèna, andi' lakè polè sè binè', èjhelling ghi', ollè dhusa ghi'. Innalillahi wa inna ilaihi. Tè-ngatè para tan-tarètan. Napa polè nya' neng lè-pellè, umpama bâdâ orkes, naudzubillah min dzalik. Bâdâ orkes, sampè' orkes èsyuting. Sè tuan rumah ka'dinto ollè dhusana nangghâ' orkes bân dhusana sadhâjâ sè nèngghu. Sapalapa sè nèngghu? 1000 orèng. Maka sadhâjâna dhusa 1000 orèng ètangghung bân èparèngaghi dâ' ka tuan rumah ghellâ'. Nèka sè èkoca'aghi sodako jari, sodako, bânnè sodako jari, iyâ, ko. Maksiat jari, maksiat jari. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng bâdâ apèsowan. Pèsona mandhi, sampè' rèng-orèng, "Cè' nyamana pèsona rèng." Ètèroèn kèya. Maka setiap orèng apèsowan padâ bi' pèsona orèng sè partama, sè partama nèka ollè dhusana kèya, walaupun ampon matè. Nèka sè èkoca'aghi napa? Maksiat jari. Kamma bâdâ hadis maksiat jariyah nèka mangkè? Bâdâ. "Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa 'alaiha itsmuha wa itsmu man 'amila biha." Na'udzubillah min dzalik. Nèka kamana? Mon sodako jariyah, bâdâ hadis. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa tsalats, ilmun yuntafa'u bihi wa shadaqatun jariyah." La pèssè, ana' nèka padâ bi' pèssè, para tan-tarètan. Ana' nèka padâ bi' pèssè. Mon pèssè bâdâ sodako jariyah, bâdâ maksiat jariyah, ana' sanèka jhughân. Mangkana dhâbuna Rasulullah, bâdâ waladun shaleh yad'u lahu. Mon ana' asakola neng madrasah, ollè ghânjhârânna ngajhi èlmo, ollè ghânjhârânna nyarè èlmo, saporana. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La an taghduwa litata'allama baban minal ilm khairun laka min an tusalliya alfa raka'ah." Bâ'na rè abâ' bân rè ngajhi, nyarè èlmo, sajjhâm bhâi, sèttong kètab bhâi, lebbi bhâghus ghânjhârânna sè èkaollè bâ'na daripada abhâjâng 1000 raka'at. 1000 raka'at nèka saponapa jhâm? Allahumma sholli ala Muhammad. Mon abâ' ta' bisa abhâjâng 1000 raka'at. Tapè ulama-ulama lambâ' nèka biyasa, abhâjâng 1000 raka'at nèka biyasa. Mangkana manabi ulama lambâ' nèka akadhi Sayyidina Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin ka'dinto pottrana Sayyidina Husain. Sayyidina Husain nèka pottrana Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah ka'dinto pottrana Nabi Muhammad. Berarti Ali Zainal Abidin nèka kompoyya Nabi Muhammad. Beliau ka'dinto para tan-tarètan bân malem asolat 1000 raka'at. Bân malem asolat 1000 raka'at. Puh. Rèng Robatal nèka. Rèng Robatal. Tekka abhâjângnga ceppet. Ta' bisa abhâjâng 1000 raka'at. Pas bhâjâng ceppet, pon. Padâ bi' tarawina rèng kantok. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, sè peddhi, sè loka. Iyâ, mon tarawina bhâghus, enten berarti. Ta' maso' ka tarawina nèka. Dhâddhi orèng nèka para tan-tarètan, walaupun abhâjângnga dâ' remma ta' bisa 1000 raka'at. Tapè Sayyidina Ali Zainal Abidin aghâdhuwân karomah, beliau ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâkto èpalanjhâng untuk beliau, sehingga beliau ka'dinto ing dâlem samalem bisa abhâjâng 1000 raka'at. Sayyidina Utsman bin Affan, tèngalè sahabatta Nabi Muhammad. Sayyidina Utsman bin Affan, beliau ka'dinto para tan-tarètan ngatammaghi Al-Qur'an ing dâlem sèttong raka'at. Allahu Akbar. Ngatammaghi Al-Qur'an ing dâlem sèttong raka'at. Dhâddhi marèna abhâjâng Isya, lastarèna asolat Isya, beliau ka'dinto asolat polè. Allahu Akbar. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Terros èbâca, èbâca, sampè' Qul a'udzu birabbin nas, solat sobbhu. Dhâddhi samalem pentèng ngatammaghi Al-Qur'an ing dâlem sèttong raka'at. Sè èkoca'aghi hebat nèka hebat. Sampèyan mon terro onèng orèng hebat, orèng saktè, nyak nèka orèng saktè. Bisa maca Al-Qur'an samalem sèttong khata. Bahkan bâdâ sè lebbi anè polè. Kan Sayyidina Abdurrahman As-Segaf neng Hadramaut, neng Tarim. Artèna toman mèreng carètana beliau, beliau ka'dinto para tan-tarètan, saarè samalem bisa ngatammaghi pa' kalè. Berarti saarè du kalè, malem du kalè. Sampèyan terro abhânta orèng hebat. Nèka orèng hebat. Mon kor orèng hebat ka sè ètetta' kalabân napa nyamana? Ètetta' kalabân arè' ta' meddes. Bâto ètetta' ta' kèra meddes. Bâto ètetta' meddes napa bhunten? Korang todi' mon ka bâto nè. Napa pas èkoca'aghi bâto hebat? Hebat bâto kè. Arapa? Ètetta' ta' meddes. Hebat ro kè, arapa? Ngebbher. Ya, mon pas ngahebat sampèyan ngebbher para tan-tarètan, mano' bisa, bahkan bâdâ parkara tan-tarètan makhluk Allah nèka ta' andi' bâng-bâng bisa ngebbher. Napa? Jâng-lajângan. Kaso bisa ngebbher samalem, bisa. Bâdâ monyèna sala. Pas sampèyan ngoca', "Hebat, ayo jâng-lajângan." Arapa? Ngebbher kè samalem. Tapè sè èkoca'aghi hebat nèka napa? Ngatammaghi Al-Qur'an samalem. Sè èkoca'aghi hebat nèka napa? Ngatammaghi Al-Qur'an sampè' du kalè. Sampèyan neng Ramadan ka'dinto. Sampèyan sè èkoca'aghi sukses Ramadan, sè èkoca'aghi hebat neng Ramadan. Mon sampèyan neng Ramadan ngatammaghi Al-Qur'an palèng sakonè' tello kalè. Hebat sampèyan. Rèng lè-pellè ngatammaghi Al-Qur'an salama Ramadan tello kalè. Abâ' lomba sampè' lèma kalè, bahkan bâdâ sè sampè' 10 kalè. Hebat santrè lè-pellè nèka. Rèng lè-pellè hebat. Mon koro para tan-tarètan kelam napa nyamana jhâlân ècor, jhâlân èaspal, tekka dhisan rèng kafir, jhung bhâghusân daripada dhisan orèng Islam. Dhisan orèng kafir, ècor. Dhisan orèng kafir, bânnya' bângonan sè bhâghus. Tapè bâdâ sè sukses neng dhunnya bân neng akhèrat. La, wallah, sobung sè sukses. Sè sukses èngghi ka'dinto, manabi dhisa rèng lè-pellè, sarampak aberjemaah kabbhi ka masjid. Huh, hebat rèng lè-pellè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Salè-pellè dâri dhisa, dâri bârâ' sampè' ka tèmor, adâ' orèng atokaran. Hebat rèng lè-pellè nèka. Hebat rèng Robatal. Mon dâri konco' ka konco', adâ' orèng atokaran. Hebat kiyaèna. Hebat kalèbunna. Hebat pamimpinna. Mon pas sampè' adâ' orèng, tapè pabhâghus bângonanna, kèng mon atokaran para tan-tarètan, napa ghunana nèka? Dhâddhi ta' padâ bhunten, suksessa abâ' kalabân suksessa orèng kafir nèka ta' padâ. Mon rèng kafir sukses nèka andi' mobil, andi' HP, roma rajâ, nèka suksessa mereka. Tapè suksessa abâ' è dhunnya ngamallaghi sunnatta Nabi Muhammad, neng akhèrat akompol kalabân Nabi Muhammad. Nèka suksessa rèng Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi pas sampèyan andi' ana' para tan-tarètan, neng ka'dinto ngajhi neng madrasah, otabâ neng madrasah-madrasah sè laèn. È kanto nèka mondhuk Darussalam, Madrasah Darussalam saarè saponapa jam ngajhi? Hah? Bârâmpa, Zat? Sajjhâm bârâmpa kètab sè èajhi? Dua. Koro dua. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dua kètab nèka. Sèttong kètab padâ bi' 1000 raka'at. Berarti mon ngajhi dua kètab saponapa raka'at? Padâ bi' 2000 raka'at. Ana'na sampèyan para tan-tarètan ngajhi neng madrasah ka'dinto otabâ neng madrasah-madrasah sè laèn, 2 jam saarè, nèka ollè ghânjhârân lebbi bânnya' daripada abhâjâng 2000 raka'at. Bânnè coma ana', tapè ghuruna mèlo jhughân, rèng towana jhughân mèlo jhughân. Rèng towana tèdung, rèng towana ngakan, rèng towana alako, rèng towana bâdâ è pasar. Dingano kapala buku amal èparèngaghi kalabân para malaèkat. Buku amal èparèngaghi kalabân para malaèkat, èpapeddhâng neng buku amal abhâjâng 2000 raka'at. Bhâjâng 2000 raka'at. Bhender bhâjâng 2000 raka'at. Apa kèng sala malaèkat rè? Masa' bâdâ rèng lè-pellè abhâjâng 2000 raka'at bhender? Ternyata pottrana bâdâ neng pondhuk. Selama ngajhi orèng ghellâ' bâdâ neng pondhuk, du kètab, tello kètab, rèng towana jhughân mèlo ghânjhârânna para tan-tarètan. Nèka sè èkoca'aghi waladun. Ana' ngalakonè ibâdâ, tapè rèng towana mèlo jhubâ'. Tapè tè-ngatè sè nomer 2 nèka. Bâdâ ana' korang ajhâr. Èngghi ana' korang ajhâr apèsowan ka rèng towana, korang ajhâr. Ana' korang ajhâr, ana' sè albângal ka rèng towana, ana' korang ajhâr. Naudzubillah min dzalik. Ana' sè korang ajhâr, ana' sè ta' toman enga' ka rèng towana, ana' korang ajhâr. Tapè bâdâ sè jhung korang ajhârân polè. Napa? Ana' lako ngèrèm dhusa ka rèng towana. Nya' napa, Kè, ana' ngèrèm paghenna bhâi? Nya' napa ana' ngèrèm dhusa ka rèng towana? Mon ana' para tan-tarètan la bâlik, ta' pamaso' ka pondhuk, tapè pas ètorot neng maromana. Sèngghâna sampè' acar-pacaran. Sampè' ahubungan bi' rèng binè'. Mè' polana ana' dhiyem è romana ta' war-kalowar dâri kamarra, tapè HP-na dâpa' ka man-kamman. Rèng towana ta' soro mondhuk, iyâ, kapalla ta' pernah ta' paksa, ta' soro, ta' ghighiri. Èsabâ' neng romana. Bahkan dhâng-kadhâng bi' rèng towana, "Cong, ma' negghu' HP abit, Cong." Ha, nèka ollè nomerra sapa nyaman sè nèka, nomerra Buniyem. Ompama nèka. "Oh iyâ, Cong, Cong, soghi ro, Kè. Huh, pacarin ta' arapa jâ." Lah, rèng towa sè nya' ka'dinto para tan-tarètan, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza balagha falyuzawwijhu, wa illa fa in athima fa alaihi wa ala walidayhi itsm." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana' ka'dinto manabi bâlik dhuli pakabin. Mon ta' èpakabin, apa nyarè èlmo? Akadhi sesuai hadis-hadis sè laèn. Dhâddhi, mon ta' nyarè èlmo, dhuli pakabin, para tan-tarètan. Anapa? Mon sampè' rèng towana ta' makabin, tapè pas acar-pacaran, rèng towana mèlo jhughân. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi, imma pasakola pamondhuk otabâ, tapè mon èpalako ka Jhâbâ, pas ta' èbâlâi bi' rèng towana soro jhâ' car-pacaran, pas ternyata acar-pacaran neng Jhâbâ. Napa nyamana matadâ'ânan orèng. Sè pinda ghânèka andi' pacar, sè nèka andi' pacar, nèka andi' pacar, maka rèng towana neng romana, walaupun abhâjâng, walaupun maca Al-Qur'an, èkèrèm dhusa bi' ana' sè bâdâ neng Jhâbâ, polana napa? Ampon bâlik, tapè ta' soro. Allahumma sholli ala Muhammad. Imbang nèka. Sè sowarghâ nyaman, jhughân sè neraka. Ècarèta'aghi sè neraka nèka. Anu, Kè. Abdhina mon nyoro ana' nèka mondhuk, bângal ana' nèka, Kè. Ta' atoro' ana'. Iyâ, rèng towana polè samangkèn nèka, para tan-tarètan, ta' tèghâ'ân ka ana'. Mon abdhina ta' kecca', polana ghi' ta' andi' ana'. Kèng bânnya' la karana abdhina nemmo nèka, kerrèng cè' kerrèngnga. Kèng mon ka ana', anu kèya, lemmes kèya atèna dhâddhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng towa ta' bângal maksa ana' asakola. Rèng towa ta' bângal maksa ana' untuk mondhuk. Bahkan rèng towa ta' bângal maksa untuk akabin. Tapè mon ana' bângal maksa rèng towa untuk mellèyaghi HP. Ana' bângal maksa rèng towa untuk mellèyaghi sepeda motor. Ana' bângal maksa rèng towa untuk akabin kalabân si dhiyâ. Bâdâna ta' bâdâ nya' nèka. Bânnya' nya' nèka. Saporana, nya' nèka nèka alamat kiamat. Alamat kiamat. Napa alamat kiamat? Rasulullah nèka toman èparèksanè sareng Malaikat Jibril. Malaikat Jibril toman rabu ka Nabi Muhammad, marèksanè ka Nabi Muhammad, "Mata sa'ah? Bilâ kiamat ka'dinto, ya Rasulullah?" Nabi Muhammad adhâbu, "Mal mas'ul a'lam minas sa'il." Ya, sè ètanya'aghi, sè atanya padâ ta' tao kiamat rè bilâ. Karena sè onèng kiamat cuman Allah. Marè ka'dinto para tan-tarètan, Malaikat Jibril marèksanè dâ' ka Nabi Muhammad. Malaikat Jibril marèksanè dâ' ka Nabi Muhammad, "Wa ma alamatuha, wa ma amaratuha?" Napa tandhâna kiamat ka'dinto, ya Rasulullah? Jawabanna Rasulullah bâdâ duwâ'. Tatandhâna kiamat ka'dinto, "An talidal amatu rabbataha." Mon rèng binè' ngalahèrraghi majikan. Rèng binè' ngalahèrraghi majikanna. Dâ' remma maksodda? Jhâ' biyasana rèng towa, sapantessa rèng towa sè dhâddhi pamimpin neng roma, sapantessa rèng towa sè ngator ka ana', Ternyata ana' samangkèn sè tor-ngator ka rèng towa. Sè dhâddhi majikan, sè biyasana ro-nyoro bapa' bân embu' ro-nyoro ana'. Sè biyasana bapa' bân embu' ghighir ka ana', nèka samangkèn pas ana' sè ghighir ka bapa' bân embu'. Samangkèn sè ana' pegghel ka bapa' bân embu'. Sè biyasana bapa' bân embu' pegghel ka ana'. Ana' tako' rèng towa pegghel ka ana', ka abâ'na. Tapè nèka samangkèn para tan-tarètan, rèng towana tako' ana'na pegghel. Berarti sè dhâddhi pemimpin roma apa sèra? Ana' napa bapa'? Ana' napa embu'? Lamon bâdâ nya' nèka, berarti alamat dâtengngana kiamat. Anapa ma' kiamat? Polana dhusa èangghep biyasa, ampon. Dhusana bângal ka rèng towa èangghep biyasa. Nèka alamat kiamat. Padahal termasuk dhusa palèng rajâ, samarèna syirik billahi ta'ala, bângal ka rèng towa. Salestarèna kafir, matè'è manossa, sè nomer tello', uququl walidain, bângal ka rèng towa, para tan-tarètan. Pas èangghep biyasa. Pas èangghep nèser, èkoca'aghi nèser. Mangkana pa'-bapa' nèka, pabâk tennyang manabi nokol ana'. Saporana, abdhina bânnè nyoro napa nyamana, bânnè nyoro nokol ana', bhunten. Tapè jhâ' sampè' rèng towa ètor-ator ana'. Jhâ' sampè' rèng towa tako' ka ana'. Jhâ' sampè' ana' tor-ngator ka rèng towa. Anapa? Ma' èmellaghi sepeda motor, jhâ' ghi' nyarè èlmo. Adhu, Kè, kassa' mon ta' èmellaghi sepeda motor ngambul, Kè. Pas ta' endâ' molè. Bâdâ napa enten rèng towa nya' nèka samangkèn? Tè-ngatè pa'-bapa' bân bu'-embu' nèka. Jhâ' sampè' aghâdhun nya' ka'dinto. Jhâ' sampè' sampèyan dhâddhi alamat kiamat. Jhâ' sampè' bâdâna sampèyan neng dhunnya alamat kiamat. Orèng towa tako' ka ana'. Malar moghâ bâ'-abâ' nèka dhâddhiyâ orèng-orèng sè ro'-toro' ka Nabi Muhammad. Malar moghâ bâ'-abâ' nèka dhâddhiyâ orèng sè ngator keluarga sesuai aturanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ santrè sè bâdâ è ka'dinto sadhâjâna, malar moghâ andi' èlmo manfaat barokah. Adhâddhi nerrossaghi parjuwanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sadhâjâna sè hadir ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ para kèyaè sè hadir, para ulama sè hadir, sè ta' bisa abdhina nyebbhut asmana sèttong per sèttong. Malar moghâ sadhâjâna beliau èpalanjhângnga omor, sehat wal afiyah. Bâ'-abâ'na sadhâjâna ollè barokah manfaatda. Malar moghâ madrasah ka'dinto bân sadhâjâna madrasah-madrasah sè laèn èpajhâjâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpabânnya'a barokana bân manfaat bân cahaya Islam sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ sadhâjâna santrè bân masyarakat-masyarakat sekitar sè bâdâ neng seddhi'na pondhuk bân seddhi'na madrasah nyo'ona dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ sadhâjâna ta' jhâuwâ dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' leppessa dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' leppessa dâri rombonganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Malar moghâ pangasuh Madrasah Darussalam, Darussalam Lè-Pellè, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiyah, bân malar moghâ terros sekkenna dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, bân sadhâjâna atinggal omor ing dâlem keadaan cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atinggal omor ing dâlem keadaan husnul khatimah, atinggal omor ing dâlem keadaan lebur ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ing dâlem keadaan kerrong ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Terakhir, abdhina nerrossaghina pessen dâri rèng seppo. Kènga'è rèng-orèng rèham tentang Ramadan. Bâdâ duwâ' sè biyasana serrèng èpessen kalabân beliau. Beliau ka'dinto Abuya Hadratus Syekh Abdul Muhaimin Abdul Bari. Pertama, jhâ' sampè' ghâmpang ta' apasa. Jhâ' sampè' ghâmpang ta' apasa neng bulân Ramadan. Ampo para tan-tarètan neng sar-pasar nèka bânnya' bus-ngobus. Bânnya' imma bus-ngobus roko' otabâ bus-ngobus satè. Yang siang sala. Jhâ' sakèng neng Suramadu, kassa bus-ngobus, oh, arè musafir. Mon kan tosèra sè musafir. Karena orèng manabi ngalakon, manabi sampè' moka ta' kalabân tanpa udzur neng bulân Ramadan, maka ka'dinto aghâdhuwân dhusa lebbi rajâ dhusana daripada bâdâ orèng apasa sataon bhenteng. Bâdâ orèng para tan-tarètan apasa sataon bhenteng. Ghânjhârânna saponapa? Ompamana ollè sajuta. Tapè orèng sè ta' apasa saarè bhâi neng bulân Ramadan tanpa udzur, tanpa sakè', tanpa parjhâlânan, maka orèng ghellâ' ka'dinto ollè dhusa samiliyar. Apasa sataon ollè ghânjhârân sajuta, ta' apasa saarè neng bulân Ramadan, dhusana samiliyar. Rogi napa po? Rogi. Nèka saarè, mon duwâ' arè. Nomer duwâ', ngèrèng neng Ramadan ka'dinto, jâgâ omorra abâ', bâktona abâ' jâgâ. Jhâ' wang-buwâng biyasa'aghi ngobrol bânnya' abhânta. Ngèrèng pabiyasa'aghi adzikir. Tekka maca Bismillahirrahmanirrahim. Orèng maca Al-Qur'an neng lowar Ramadan ghânjhârânna 10. Ketika neng bulân Ramadan ghânjhârânna 70, sèttong harokat, sèttong huruf. Manabi lebbi bânnya'an polè, bahkan dhâng-kadhâng bâdâ orèng sabâgiyân ghânjhârânna sèttong, napa, maca Al-Qur'an sèttong huruf neng Ramadan, ka'dinto èghânjhâr sareng Allah sampè' 100, bahkan bâdâ sampè' 700 ghânjhârân sèttong huruf. Mangkana sampèyan manabi ta' bisa maca Al-Qur'an, ta' sempat maca Al-Qur'an, pabânnya' maca Qul huwallahu ahad neng bulân Ramadan. Sampèyan kaniat molaè dâri samangkèn, engko' bân arè maca Qul hu 300. Berarti sampèyan para tan-tarètan kalowar dâri bulân Ramadan ngampon maca 9000. Ghi napa? Èngghi. Berarti mon bân arè sampèyan maca Qul huwallahu ahad 300 saarè, berarti kalowar dâri bulân Ramadan sampèyan ampon ngatammaghi Qur'an, ngatammaghi Qul huwallahu ahad 9000 kalè. Qul hu tello kalè padâ bi' ngatammaghi Al-Qur'an. Mon sampè' 900, manabi sampè' 9000 kalè, saponapa kalè hataman Qur'an, Ka'? Saè napa ta' saè? Karena jhâ' wang-buwang bâkto kalabân sia-sia. Sampèyan aghâdhuwân target sebelum maso' Ramadan. Niat kaulâ ngatammaghi Al-Qur'an tello kalè, pa' kalè, lèma kalè. Palèng bhunten kaulâ maso'a ka bulân Ramadan, niaddhâ bân arè maca Qul huwallahu ahad 100 kalè, saè. Qul huwallahu ahad bân arè 200 kalè, saè. Qul huwallahu ahad 300 kalè, saè. Jhâ' sampè' bulân Ramadan sè bhâkal dâteng, padâ bi' bulân Ramadan sè bâ'-lambâ'ân. Niat kaulâ maso' bulân Ramadan ngatammaghina film neng Trans 7. Umpama. Jhâ' sampè'. Nèka bulân-bulân sè lambâ', bulân-bulân sè bhâkal dâteng, acarana bâ'-abâ'ân kodhu kalabân Al-Qur'an. Acarana bâ'-abâ'ân kodhu kalabân èlmo. Acarana bâ'-abâ'ân kodhu kalabân abhâjâng tarawè. Jhâ' nyarè tarawè sè ceppet, nyarè tarawè sè, kabbhi tarawè ghâmpang. Jhâ' nyarè tarawè sè ceppet, nyarè tarawè sè napa nyamana? Sè laon. Karena ibadahna lebbi bânnya', tuma'ninah lebbi teppa', rukunna lebbi teppa', bân ka'dinto insyaallah lebbi èkasennengngè sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.